pie de la tabla ahora. ¿Qué pasó ahí? Venga, María, que te me dormiste un poco. Venga, vamos, vamos, vamos. ¡Ven aquí! ¡Ay, Andrea! Igual, sí, sí.